ro·ongni chi ong·gipa. Ian ro·ong mansani chi ong·a ian. Jiba ka·sina. Chi mansan ong·aba ia. Ne, chiko cha mesokatgen, name rim·e mingna. Oh, chi ka·sin mansaha. Mandeba bang·a. Ian buring misa. Buring on·joteba ma·siaoba. We, chidi chika, wagam gnang hane. Ripengrang, na·sim sakantian ji videoni clipsko nikaha. Ian rong·koloni adita bilsirangna skangsaan chi jokana. Aro ian koborko man·soani gitade skangde ia rong·teni chiko dangtapna man·jana. Indiba da·ode iano chinga name daken satroke kitroke donangenga inenba koborna parakataniko dakaha. Ia biapde West Garo Hills, Tura areani ning·o donggipa Kurapara reserve-o ong·a inenba koborna parakataniko dakaha. Ripengrang, da·alni videode ian uiatanisan ong·aia. Na·simang namnikgenchim ong·ode channelko subscribe ka·emna, like ka·emna donangpachina. Aro jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp numberko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia videoko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitela.